Эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн жақсы болсын байлы жолдастар. Заман сөйле 13 сағат 10 дақиқа. Баслаймыз ел болмаса суық жоқ деп аталған біздің радио беруіміздің. Мукминат Нурадиловна Атибалиева 1965 жылдың 5 майында Дагестан Республикасының Ноғай районының Көмлі ауылында туған, 1986 жылдан алып Тереклі мектеп ауылында Батыров атлы балалар саниат мектебінде суретлеу бөлігінің оқытушысы болып құлық еткен, көп жылдық намыслы әрекеті үшін Балейнше жоғары сауғалармен белгіленген. Айтпаға 2020 жылда Дагестан Республикасы Республикасының мәдениетін сыйлы құлықшысы деген өрметлі атқа тиесілі болған. Құлығымен біргесіне Мукминат Нурадиловна көп жылдардың бойында суретлеу мен ятлаулар жазумен қарлеп келе жатыр. Әуелгі жылдарда автордың бірнеше суретлеу выставкасы озған Мукминат Атибалиева халқымыздың әуелгісін бүгінгісін тек ұста суретші кепте көрсетіп қалмай, ятлауларда да оны суретлейді. Жүрек түбіндегі асыл ойларын ятлауға айландырып, оқушылардың жүректеріне етпеге шалсады. Алдыда ол өзінің бірінші ятлаулар кітабын шығармаға ниетлейді. А біз болсақ оқушыларымызды оның қалемінен астынан шыққан бірнеше яңы ятлауман таныстырғымыз келеді. Бәлі оласар сөйле тыңлаңыз Мукминат Атибалиевадың «Мұтар едім» деген ятлауын. «Мұтар едім сені мен тек болмайман қинайсың, алдыңғындай әйлең мен бас айланып алдайсың. Қайдай күшті табайым сол тысауды үзбеге, яде сен де ялғаның сөзінен ян безбеген. Білмеймен не керегін, сүйім оттай яғады, феникс құстай жүрегім күл астынан шығады. Ясайдылар суретлерде балалар. Балаларым балалар, бояққа кесім аласыз, түрлі түске боялып, айташыңыз не ясайсыз. Әжейепли қалалар, тоғайдағы шат тойлар, әйлесімен бояқтың, янлатқан аққағыттың. Қоңыраудай заңрай, бекілікте бос торғай, бала ұйқылай оның сақлайдылар ұйқысын. Япсардағы әскерлер міне сондай суретлер. Олар бізді әкетер орманлықта отырған теріс аяқ обырға кең шөлікті толтырған.
Көп болмай Қараша Шеркеш Республикасының 11 муниципал районларында, МК-ларда точка роста 26 білімлендіру орталықлары ашылдылар. Сөйтіп бүгінгі күнде республикада точка роста деп аталған 113 орталық әрекетлейді. А 2024 жылға сондай орталықлар бәрі ауыл жерлерінің мектептерінде ашылаяқтар. Естественно, Әлмәлік М-технология юнелесілі точка роста білімлендіру орталығы ортақ білімлендіру организацияларының негізінде білімлендіру мәлет проектін сөйлегі заманғы мектеп федералық проектін қалыбында түзілген точка роста орталықларым алыстағы яшарлық юртлардың мектеп оқушыларына гуманитарлық әндорыс әлмелерді тергемеге себеп етеділер. Орталықлар санлық алат садақпын, 3D принтерлермен, виртуал ақиқатлықтың шлемлерімен, квадрокоптерлермен, информатикада технологиялы бірінші ярдан етудің аласыларман ярасылған, деп язған өзінің телеграм каналында Рашид Темрезов.
Bizim respublikamız köp zeginli öner adamlarımen belgili. Şairler, yazuşılar, saşılar, süretçiler, olarsız elbette dünya eşte baska tüsüz bolar edim. Bari yaşavşılarda iyi keyiflerin saklap, den sağlıklarına daim koz salıp, ağırgan şaklarda tez oğ yardamğa, deme ulemege asıgıslı keletağın adamlarımız de Allah'a şükür astı olar. Olar bizden vıraçlarımız, medicina kılıkçılarımız boladılar. Bugünkü xabarımızda sonadı. Halkına, milletine Allah kuşun kızganmay berip kelatırgan vıraçlarımızın birisi hakkında. Aytıp ozayaq, her bir adam balak şağında özünün kelek yaşauman baylanıslı mıratlar saladılar. Olardığa yeter üşün şalsadılar, kuşun zamanın ayamaydılar. Süytüp Çerkes kalasının yaşavşısı Noğaydın Alal kızı Baybayisova Fatima Kildi Muratovna vıraç kespisin saylaydı. Elbette vıraçın kespisi bütün de bek yavaplı ıs. Nege desen, ol adamın en de bağlı yaşauman den sağlığıman tuğra tuğradan tar baylanıslı bolıp geledim. Bugünkü künde Fatima Kildi Muratovna Çerkes kalasının ortalığında ornasqan Evramed klinikasında oftalmologiya koz emlevşi bolıp hareketlep kelatır. Birneşe yıllardın boyunda Fatima Kildi Muratovna ükkon kalaların birisi Krasnodardağı aytırılgan koz emlevşi klinikası Sviatoslava Fyodorova degen klinikada islep kegen. Sosu iyi vıraç al Alal adam yaşavında süygün kespedin sırlarını tapkan. A biz bolsaq Fatima Kildi Muratovnağa den sağlıqtı ayel nesibin öz isinde yetmislerdi öz könün sağınamız. Bayli yoldaşlarım, bugün bizim konağımız özü Fatima Kildi Muratovna Baybayisova. Özünün yeñil bolmağan isi haqında ol dep xabarlaydı. Sonman yoldaşlar, radio priyomniklerinizin yanına erivli bolıp oltırıñız, biz xabarımızdı baslaymız. Men 23 avgusta 1989 yılda Çerkes kalasında tuğamın. 2005 yılda Çerkes'tin 9-cı gimnaziyasını oqıp bitirgemin. Gimnaziyadan son, men okuğumdu Moskva'dan 2-ci Ökümetlik Medicina Üniversitesi'nde bardırgamın. Em okuğumdu 2011 yılda kutluğamın. Ordinaturada Krasnodar'dan Moskovski filial mikrohirurgiyi glaza imeni Fyodorova'da okuğamın. 2013 yıldan alıp, 2018 yılga deyim, Krasnodarski krayının Vysilkovski rayonun balnitsasında vıraç oftalmolog bolıp kulluk etkemin. 2018 yıldan alıp, 2020 yılga deyim, Krasnodar'da ornalaskan oftalmologiya klinikası OŞZ'da kulluk ettim. 2020 yıldan alıp, Sölöge zamanga deyim, Çerkeste ornalaskan Evramed centrinde oftalmolog bolıp kulluk etemin. Onman birgesine Çerkes'tin Medicina İnstitutu'nda kafedra galavı işeyde asistent bolıp kılığı temin. Mağa kelgen ademlerge koz marazlarının emleuge etpege yardamlasamın. Sonday bolıp koz marazlarının profilaktikasımın karşegemin. Menim korgenimşi, pandemiya zamanında yangı koronavirus infekciyasımın aurgan ademlerde koz marazları kop boladı. Olarda kıyınlı aslajneniyalar boladı. Телефон, смартфон, компьютер. Ол затларда коз маразлар болуна зарар этедилер. Бизим яшаучуларга тилеймин, ден саулугуңузду сакланыз. Заман-заманыман врачларга келсеңиз, ол да пайда болар. Бөлү юлдаштар сүйлөтүңүз Магарбей Сейитовтун Ногай ордан кайдасың деген ятлауын. Темир Куспан ушаман, yerimizde көремин, сызганлар деп тарихтен мен өкүмдү төгөмөн. Менин Ногай дау халкым, өкмөтлү болгон эдиң, өз жериңде, элиңде бир зарарсыз турган эдиң. Менин ана тилим мен айкасканлар көп халклар Ногай батыр көргөндө адасканнар бек олар. Сондай милет атау мутталынт болар ма? Әүлдеги каруун олай тырмай унар ма? Бизге деп дүнья өр сенимди аклаган Ногай ордам кайдасын эл атыңды даңклаган. Жумарт элим жерлерим, ата бабам якларым, Ногай ордан өктемим шейт кыйырсыз кырларым. Көп деңиздер иеси, көп сулардын атасы, Ногай ордан өр тагым алтын сарай каласы.
Bəli, ұлыстар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.